Шахматны турнір «Чорная пешка» хутка набірае папулярнасць, збірае удзельнікаў не толькі з Беларусі, але і з розных краін свету. У гэты раз інтэлектуальная гульня сабрала 16 удзельнікаў, якія гулялі 5 тураў, кожны па 10 хвілін. А прайшоў гэты турнір у музеі паравозаў. Адрозненне яго ад папярэдніх — спартсмены гулялі ў шашкі. Мы каждый этап кубка выбираем разную игру. Даже шахматные игры все были разные. Мы играли в быстрые шахматы, в шахматы, когда первыми ходят черные, в двухходовки, в поддавки. И вот теперь пришел черед шашек. Аляксей Шаркоўскі ўдзельнічае ў турніры другі раз. У мінулай гульні атрымаў перамогу. У гэты раз спадзяецца на 5 з 5. Я сначала попросил папу, чтобы он мне купил специальную книжку по шахматам, чтобы я научил. Потом я начал его выиграть, и он мне отдал на шахматы. Я уже занимаюсь где-то 1,5 года. Меня дали сразу же во вторую группу, что я уже очень хорошо умела играть. И там я одерживал победу. Ну, вот это вот, я думаю, что будет уже второй турнир, который я выиграю. Філіп Ван Хюле прыехаў на турнір з Бельгіі. Маці хлопчыка з Беларусі, так юны спартсмен і завітаў на фестываль. Філіп хвалюецца за дрэннага валодання мовай, але шахматы любіць, хоць даўно ўжо не гуляў. Я хотел сюда прийти, потому что тут тоже ну, хотел играть, и я хотел опять научить, как надо было бы играть, потому что я уже долго не играл. Суддзі турніру расказваюць, што судзіць дзяцей узросту ад 6 гадоў і больш, дарэчы, гэта ўзрост удзельнікаў турніру, складана, але заўсёды цікава і адказна. Когда играют маленькие детки, конечно, судить тяжело, потому что ребята еще не квалифицированные. Есть вопросы по правилам проведения. Вот, очень много спорных моментов. Вот. Те моменты, которые отсутствуют в играх взрослых спортсменов, вот, конечно, у детей их больше. Вот. А так это всегда живо, интересно. Ребята очень стараются. Есть и улыбки, есть и слезы после первых поражений. Это дети. Да фіналу засталася яшчэ адна гульня. Дзесяты і апошні турнір «Чорнай пешкі» адбудзецца ў верасні. Тацяна Ігнатавец, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».